Masan phat pha, phat loupi, phat hoitah mai eipeu Pathen loupi thangvah in um hen lang. Tusun phat a thupi diu a chu Lhagao Theng thilbol theina ti mangcha in thu chomcha khat hilkhomna nei tiu e. Sopi u le naote ho, i ngaito a chun Lhagao Theng thilbol theina, eima hoa i don thei ji louna ho, eima hoa i chan thei ji louna ho hi nasatah a tahsan chate hin training course i chai ji lou jeh u chun i dong thei pouvin, i chang thei pouvin, thilbol theina bou i dei jiuvin ti dingin aum in ahi. Giltah a ngaito leu hen, Bible chang Solchah bung 4 chang 20 na hi ga sim leu hen, kei Peter le Johan thusei, keiho vang thil kamu chengseu le kaja chengseu hi seilouvin ka um thei pouve, ati lhon e. Bible theng sunga Pathen chanchin phattheiboh peh un lang. Sel thu hi giltah in gel leu hen, Peter in jong ijat vei ana seilep tam. Thum vei jen ana seilep nungin, hitichun ahin mu chet phat na chun Lhagao Theng thilbol theina achangin, hichun koiman akham tang thei pon, adang jou pon. Thilmu ho tahsan na, Lhagao mit na, Lhagao Theng achan na chun, hello le, Marcus bil sat lhatu jong chu Peter ahin, aman jong ti tang khom a lung ana gel chu Pathen Lhagao Theng chan theina ahung nei a kona chun danglamna, ama thilbol theina, ama a koima chan tuhtang jou lou ahi, ti chu imu uvin ahi. Training hi tahsan chate a nasatah a ibol u ngai e. Training course ho tamtah aumin, lam chom chom in te dingin um ahi. Kichehsahna jong hi poimo tah in, tahsan chena mi kichehsah ho jong hi, chu course jong hi chai jou teng le Lhagao Theng thilbol theina kichang thei ding bou hi, kichehsahna, eima bou kidihsahna, hitichun chonset kichalou, molpho kichatna, hitichu chamna deilou, hitichu mi toh kicham jong nomlou, neh le don thenlou, chonphat lou, hiche jouse training, sepai training khu hahsatah ahi. Chu tahsan chate ho training nasatah a inei u ngai, hiche training ho chu 40 le jan 40 Pakai Jesu lhep patim a ana um banga chun, eima hon jong training, hiche training chu hiche ni jat chu ichai teng leu, ani 50 na, 50 na chu Lhagao Theng thilbol theina ichanna loupi ni, Lhagao Theng thilbol theina idon diu ahi ti hi seidoh nom u ahi. Cheng hi tahsan chate hon giltah in tun phat in gel leu hen, idou jou uva, hita chu chonset lhepna jat chom chom patepna ito jing lai in, alou le sermon napeh jing lai in nangma patepna hung jing jeng ahi. Chong chu idou jou uva ahi chun galjona training chu chai teng leu, Lhagao Theng thilbol theina chun eima hoa ichan teng leu, teng chule hepina ngailutna inei thei diu bou ahi ti chu, mi nahepi theina Lhagao Theng thilbol theina chun aumin ahi. Mi panpi ngaite panpina Lhagao Theng thilbol theina chun aumin ahi ti hi imudoh thei u le naote ho. Hijeh chun Pathen thu chomcha khat khel nau thu Pathen chanchin phattheiboh peh tauhen.